ПхийтталгӀа бахьана — шарӀаца куьйгалла дар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Цара куьйгалла дина хиллехьара Тавротца а, Инжилца а, шайн Делера шайга доссинчуьнца а, цара шайна тӀохлара а, когашна бухлара а рицкъ дуур ма дара. Царна юкъахьа гӀеххьа барамехь дика нах а ма бу, амма царах дуккхах болчара лелориг гӀо ду-кх». Кхин а аьлла сийлахьчу АллахӀа: «ХӀай ийман диллинарш, баккъала а АллахӀца накъостий бинарш боьхалла ю. ХӀокху шайн шарал тӀехь кхин дихкинчу маьждиган улле ма богӀийла уьш, нагахь санна шу къоьллех кхоьруш далахь, шен комаьршаллех хьалабахамца кхачо йийр ма ю шуна АллахӀа». ШарӀаца куьйгалла дарна пайданаш. Дуьххьарниг: шарӀаца куьйгалла даро махкахь низам латтадо. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Нагахь санна шуьга сан нийса некъ беача, цу сан нийса некъан тӀаьхьахӀоьттинарг тилар чу а гӀур вац, декъаза а вер вац, ткъа сан дагадаийтарах дӀавирзинчуьнга хьоьжуш Ӏаш хала дахар хир ду, къематдийнахь оха иза бӀаьрзе а волуш, махьшаре а валор ву». ШолгӀаниг: АллахӀа билгалдина таӀзар кхочушдар 40 дийнахь догӀа дарал а гӀолехь ду. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Латта тӀехь кхочушдеш долу АллахӀан билгалдина цхьа таӀзар нахана гӀолехь хир ма ду, 30 я 40 Ӏуьйранна догӀа дарал а».